Pamiarsa, ring sajeroning pamargin Pesta Kesenian Bali kaping 47, warsa 2025, kaaptiang sida manggih anceng 1,5 yuta pangunjung. PKB pacang mamargi salami abulan, tur pamungkah kamargiang tanggal 21 Juni. Indike inucap kawedarang Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali I Gede Arya Sugiarta, ring sajeroning pamargin PKB warsane mangkin, kaaptiang sida manggih anceng pangunjung kantos 1,5 yuta diri. Makudang-kudang acara seni budaya Bali sayaga meriahang pamargin PKB salami abulan, ngawit 21 Juni kantos 19 Juli, sane rauh saking samian kabupaten kota ring Bali. Makasami pamargin acara inucap anutin patiti sane kaunggahang inggih punika Jagat Kerti. Sakadi pamargin ring warsa sadurungnyane, antuk nepasin koseknyane pangrauh pangunjung, saking Dinas Kebudayaan Provinsi Bali sampun mataki-taki malarapan nyiagayang live streaming ring kanal YouTube resminyane, miwah ngunggahang acara sane dahat kadautin krama, sakadi bleganjur miwah barong ket ring rahina biasa, nenten ring rahina Saniscara wiadin Redite. Ya, 1,5 lah. Nggak usah 1,6, terlalu membludak, nanti juga kita akan direpotkan semuanya. Kan udah kita sekarang setiap acara kan ada live streaming. Jadi penonton silakan memilih. Kalau misalnya terlalu ramai, silakan nonton dari rumah saja. Biar nyaman juga nontonnya. Kan kalau terlalu ribet, 50.000 masuk Taman Budaya kan, desak-desakan juga, nanti ada gesekan kan. Makanya kita sudah setiap pertunjukan itu ada live streaming. Yang paling ramai biasanya? Pesta Kesenian Bali kabungkah ring tanggal 21 Juni warsa 2025, malarapan pamargin kesenian pinih ageng krama Bali inucap, kaaptiang sida nangiang tur nyansan nguripang kauripan makesenian Bali ring tengahing krama. Tios antuk nguripang malih kesenian-kesenian sane sampun ical utawi sane arang kapanggih. Juliana, Bali TV.